da se ono čuje iz daljine. Da li su vjetri, da li su vjorovi, il šumore gore javorove, il sad zemlja s travom razgovara, il pjevaju na nebeski zvijezde. Nit su vjetri, nit su vjerovi, nit šumore gore javorove, nit se s zemljom trava razgovara, nit pjevaju na nebesi zvijezde, no se služi sveta liturgija na nebeskom carstvu Hristovome. Službu služi Jovan Zlatouste, a sa njime 300 vladika, sve vladika zemnih mučenika i 3000 časnih sveštenika, sveštenika Božih ugodnika. Đakonuje đakone Stevane, a sa njime sveti Lavrentije, sveti Pavle čita poslanije, sveti Luka sveto evangelije. Kršte drži care Konstantine, Aripide sveti Stratilati, Dimitrije s njim Prokopije, Georgije s njim Evstatije i ostali mnogi Stratilati. Oganj nosi ognjena Marija, Damjan pali gromovnik Ilija, sveti vrači pomazuju mirom, a krstitelj vodom pokrepljuje, heruvimi poju heruviku. A car slave sjedi na prestolu, licem svojim nebo osvetljava, s desna mu je sveta Bogomajka, ogrnuta zvijezdanom porfirom. Sveti Sava žezal pridržava, a naroda ni broja se ne zna. Više ga je, no na nebu zvijezda, izmješani sveci anđeli, pa se ne zna ko je od kog ljepši. Kad se sveta liturgija svrši, svetitelji Hristu prilazili i pred njime poklon činili. Na posljednji svetitelju Savo i sa Savom Srbi svetitelji. Sveti Savo metanije pravi, al se ne htje svetac da uspravi, već ostade na zemlji ležeći. Tad prilazi sveta Bogomajka da podigne svetitelja Savu, jer joj Savo Hilendar posveti, al se Savo diže na koljena i dalje se dići ne hoćaše, već ostade pred Hristom klečeći. Blagi Hristos Savu milovaše, od milošte lako mu zboraše. Čedo moje Nemanjiću Savo, što si mi se tako rastužio, što si mi se tako rasplakao. Nikad tako ti plakao nisi, nisi tako plako za Kosovom, kad je srpsko potamnjelo carstvo i gospodstvo. Kazuj meni, moje čedo drago, kako stoji sada Srbadija,
kako stoji vjera u Srbalja, jesu Srbi kano što su bili, ili su se Savo izmijenuli, poju li mi mnoge liturgije, duši dižu li mi mnoge zadužbine, kao nekad u vrijeme Nemanje, i sina mu svetitelja Save, i slavnoga Milutina kralja, i Stevana milog mi dečanca, i Lazara moga mučenika, i Milice slavne ljubostinjke, Angeline majke Krušedolke, i ostalih cara i kneginja. Da li se i sad tako Bog poštuje? Da li Srbijo sve te pesme bruje? Evanđelje da li se moje širi? Srpska zemlja da li tamilo miri? Svijetli li se obraz u Srbina pred ljudima i pred anđelima? Velikaši da li pravedno sude, bogataši da li milost dijele? Da susjeda susjed opravdava, poštuje li mlađi starijega? Da li djevojke drže djevojaštvo? Da li popovi po svetinji žive? Kaluđeri da li za narod kleče? I da li greju peštere suzama i za narod topli molitvama? Da li narod nedjelju svetkuje? Da li praznikom crkva ispunjuje? Kazuj meni, dični svetitelju srpskog roda, drugi spasitelju, kakva ti je golema nevolja, te ti roniš suze niz obraze, pjesmu neba plačem završavaš. Tad govori svetitelju Savo, oj Gospode veliki i silni, pred kome se tresu heruvimi, ima li išta tebi nepoznato? Da ti vidiš srce u čovjeku i poznaješ najtananje misli, vidiš crva pod korom grmovom, pod kamenom kuju otrovnicu, na dnu mora svako zrno pjeska. Od tebe se ne mogu sakriti tamnih ljudi, tamna bezakonja, zbog kojih si na krstu visio, ali tvoja ljubav sve pokriva. Iz ljubavi neznanije javljaš, iz ljubavi ti o znanom pitaš, da ti kažem što ti bolje znadeš. Nisu Srbi kano što su bili, lošiji su nego pred Kosovom, na zlo su se svako izmijenili, tim dade zemlju i slobodu, tim dade slavu i pobjedu i državu veću Dušanove, al se darom tvojim pogordiše, od tebe se licem okrenuše. Gospoda se srpska izmetnula, na tri vere okom namiguju, a ni jedno pravo ne vjeruje. Pravoslavlje ljuto potiskuju, odrekli se srpskoga imena, odrekli se svojih krsnih slava, svete svoje ljuto u vredu.